Okay, mga idol, at yung mga rod, iti man natin gen, dito ay paset, iti panag, ano dito report, nga bomb threat preparedness training na isayang kat iti iliti San Nicolas, at di man ti report. Na isayang ka ti bomb threat preparedness training iti iliti San Nicolas babayan ti Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office nga idadauluan ni Ms. Rian Rolaine Simon kunana a participantes dagiti barangay officials kaming ti PNP, BFP, AFP ang mga ibagi kadagiti pagadalan ken simbaan ken dagiti empleyado ti LGU San Nicolas imbatad na adwang aldaw daytoy ket itang aldaw ti panakaisayang kat ti simulation exercise da pakaseknan kadagitoy a bomba. May isa gapuna nakadado nga minti places of convergence dito sa Nicolas. Nadamdamag tayo nga tamoton dagiti napasamak nga bomb scares, 80 different LGUs. Just recently, ay tatama dama ada bomb scare, bomb threat, ijay Dingras. And then last week ada Banna. And then the others puro Eskwelaan. So we have 11 elementary schools and 3 high schools dito sa San Nicolas. We have the mall. We have the market. We have the churches. So, di kita munisipyo mabalinpay. So, napanunot mi dito kasi it's about time siguro nga we as first responders ma-equipment iti knowledge and skills on how to respond. Haan nga dete da kami ti umunang agnervyos, da kami ti umunang mangipakita ti scare. Mainaig iti daytoy ket kinuna ni Mayor Edmar Vincent Bunuan ana pintas launay daytoy aganwa ti LGU San Nicolas gapot ta makapagsagana dano adaman iti kasta apasamak no pekasta ket ikarkararagda asa ana pulos a mapasamak daytoy itinna sa nga ili. Sapil ako ta saan tay nga mausar daytoy da ditay kayat na usaren. But dati akit nakasagana tayo nga mangusar no kas pagarigan ta adda kakasli nga sitwasyon. And I don't know no this is coincidence that the mesa nga speaker tayo nagtaray ta adda kano na receive nga call from a certain town nga adda kano bomb threat. So kunak ni ana dati kasla dati na programa but again kunakon it is better to have knowledge, to be prepared nga haante nga mausab ngam dati adda di giant nga sitwasyon nga diti amo ta pobraan tayo. Kabayatan na dagiti ng seminar kadagiti participantes ket dagiti kameng ti EOD unit ti Ilocos Norte Police Provincial Office.